Narekobre ti mangalap ani Romel Ragudo iti sitio Tulnagan iti Barangay Karuan Pasukin ti may sa Abangka bayat ti kaadana iti kabaybayan nga agadayo ti agarup 5 milya. Agawid ko man iti ni Romel kadwana digiti pada na mangalap iti masirpatan dati bangka nga awan ti nakalugan. Awan ti makinana. At dabut taw na daytoy ken natukol pa iti siko-siko na. Napan kami ngayon nagkitang sir. Iti parbaon sir. Iti Di agawit kami sir kay na nakita mi nga bilog. Lumlum nid sir. lumlumnet, sir. Yun sir. Awamit karga na nga tao sir. Awam pa makinanan. Awang makinana, sir? Awan sir. So iniktat ba dyan makinana? Yun sir. Napamiginuid sir ng pegid. Kasan, in galad yung jibang kayo, sir? Yun sir. Patyan ni Romel apinatog tinapigsa adaluyon ti bangka arason ti panakadadael tinaduma-duma paset na. Babaen met ti tulong ti social media, alisto a binigbig di sumagmamano netizen ti Orange Abangka nga daan iti marka a Derek Angela. Kunada nagapuday ito iti ili ti Kabugaw Ilocos Sur, ken naisalbar met laing tinaglugan kadaytoy. Ano ti pinagtunayan na pasamak, sir? Apa yung makinana dito yan? Istorya damit dagi duman sir kay ko napatog kanoy din na minsan. Tas inalad da di tao nang inyawid mi lang. Binaybayan dan di bangkad di tao sir. Yung apa yung nyawid, di pa lang nga ron, sir, jibang kauri awan ti makinana. Kinuwid mil tangin pegid sir ta barbarang ko. May dan tumilang alaim dito. Ada pala pagserbiyan na jibang ka, sir? May pala. Bet pa lang siguro sir. May lang ti... Ruda na sir. Inayin ni Romel nga addan ti nakikoordinar kadakwada manipod Kabugaw Ilocos Sur, ken manamnamang umay daalaen ti bangka. Kabayatan na nagbalaag met ti pag-asa kadagiti mangalap iti probinsya. Posible ang mapasaran ti napipigsa a daluyon nga agnato ti agarup 2 aging gana upat a metro. Basari ti Tropical Cyclone Bulletin No. 1 iti pag-asa, saan naman namnama a direkta ang mapektaran iti probinsya ti epekto ti umuna a bagyo itaatawen a napanaganan ti Ada. Ngem papigsaen na ti amihan wenno amyan ang mangitonda ti nadawel a baybay. Mark Magdirila, Balitang Solid North.